Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 11, versikulo 1. Kagura ti Apo dagiti tattao nga agusar kadagiti saor a pagtimbangan, pakaragsakan nakit diti umno a pagtimbangan. Papagayam, intay denggen ti may sapay a pakasaritaan, a may tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Talaga nga ado ti aggatang iti pwistoyo a paglakwan iti bagas, senyora. Iti panagyan ko iti atimulong a naglako, kat agsasaro no ti umay gumatang. Wan, Lili, ti pwesto ti bimaknangak. Naswerte kayo iti negosyo senyora. Ken, adda na panunot ko, tapno karkaro pa'y bumaknangak. Anya ngay dayta, senyora? Iadjas ko dagiti timbangak. Ngimi namanen nga minti pag-as, iso akis sayak ti kilo dagiti ilako. Ha? Ay so, senyora? Ay, saan anain kalintagan dayta? Bawal dayta, senyora. Ay, bawal no matakwatan da. Ngamno saan da matakwatan, saan abawal? Mama, apay akas tamot ang tiraramidin nyo. Bawal dayta. Ay, saan nakasuruan da nakalaan? Saan mo apakibyangan dagiti diskarte kiti biyag? Ti panagadal mo ti rumbeng nga si kaswam. Say-saya atak mo ti panagadal ko, mama. Nasaya at lukas ta. Kan ipagpakaunakon kan ka. No makiayan ayat ka. Diyak kayat makiayan ayat ka iti mamirmirao. Mama, saan tayo pa'y apagsaritaan dayta? Awan pa'y kaayan ayat ko. Nasaya at lukas ta. Pakpakaunaan kalaang, Dave. Oh, at tuyen ti kwartayo amapan agadal, haydi, Nele. Agyaman ak nanang. Agyaman ak mat nanang. Sapain nyo ti agawid, numalpasan ti klase yo. Agawid kayon adagos, tapno adda katulungak nga aglako iti prutas. Wen nanang. Mapan kami nga rudan, nanang. Amangan numala daw kami. Sige anak ko, agan-anad kayo. Lili, baka pang panganak iti prutas. Indak manigatangan. Ikandak nga rod iti paggatang ko, senyora. Atoy, igatangan nak iti may sakilo nga abukado ken may sakilo asama. Sige nga rod, senyora. Mapanakaon. Saan ka gagbaybayag? Bawasak ti sweldo, nagbayag-bayag ka. Wow, senyora! Natumal sakit iti gumatang ita. Sabagay, nasa papay mag. Prutasyo dita! Gumatang kayon iti prutasyo. Presko dagitoy. Nana, mano ti abukado yaw? 100 ti may sa kilo, balasang ko. Day tangay sa bayaw. 80 ti may sa kilo, balasang ko. Sagkay saman nga rod a kilo, nana? Ala, mabit laang balasang ko. Sige laang, nana. Sobra aklat ti kilo na balasang ko, tapno adda na yun na. Ay, nagsaya atin ngay, nana. Agyaman nak Sapay ko mata, umado ti gumatang kada kayo. More blessings kada kayo, nana. Agyaman nak balasang ko. At tuyon di prutas yaw, senyora. Nasurok, ti kilo na dagita. Saan akurang titimbang na? Na, paspasagidan na kadi, Lili. Ay saan, senyora? Imbagak laang ta imbaga dyan ang gatanga. Asobra ti kilo na dayta? Ay, awan amuna day siya gaglaklako. Malugi no kasta ti aramidan na. Saan namot nga tangaramidan, senyora, no malugay? Ala, asikaswam ket din dagiti gumatgatang. Ala, paspasan ta ti magnaading ko. Isupay ti may tulong ta kaninanang. Wen manang. Ay! Ha? Ay, Apay amang dong parka ngay. Ah? Saan mo kadiakit kita ti pagpagnaam? ay, sorry, miss. Agdadarasak ngamin. Sige, siya kung timang pidot ka dagiti librom. Basta saan kang agungat. Nagsorry ka matan, iso asana kun nga gungat. Ah. Tulungan kan amang pidot ka dagiti libro, tapno nadardaras. Siyak gayam ni Dave.
Siyak mo't ni Heidi. Kat isumati kabsat ko ni Nelly. Hi, Nelly. Hi, Manong. O sige, panawan da kan. Agdardaras kami ngamin. Mabitlaan. Tangay agpada ti pagadadalan tayo. Mabalin ka di nga alaag ti cellphone number mo. Kaya't ko ti makigayam kada kayo. Ha? Sige. Naimbag, tanda kayong anak ko. Ay na, swerte tayo manen itangal daw. Nagado ti may gimatang. Isumat lagayam ama ibusan dagiti lako yun, nanang. Iso nga umunakan nga agawid, Nele. Sikat ti agluto iti pangrabyan tayo. Tapaibos milaeng ken manang mutoy nabati alako tayo, anak ko. Win, Nanang. Manang, nag-text ka din kan katigwapo anam amuta? Ay uwan mat. Agti-text. Iso dagayam ti akin kukwa itinalatak apag tagilakwan iti bagas di tabalasi wa kalsada. Ay, kasta ka di? Ay, may sa akabayaganan a pwesto ti bagasan day ta, Manang. Wan nga rod ikumpara mat iti pwesto tayo at tiyanggilaan. Nailat na pagtagilakwan iti prutas. Ngam, uray kas dyan lang ti pwesto tayo, takumit kita mat. Iso ti pagtataudan ti pagad-adal ta, Manang. Sa bagay matkit di Senyora, addan agrikreklamo. Orang kano titimbang dagiti ginatgatang da ditoy abagas. Ay, salbagkit di dagitang agbibisin. Ure sino mat ngamin senyora? Agreklamo da no kurang ti kilo ti ginatang da. Amukon ti aramid, tapno saan dan amakareklamo. Anya ti aramidan nyo, senyora? Isurukan ka ti kayat ko mapasamag. Kastoy, tay may sasako ang inginaan abagas, laukan tayo itilalakaen abagas. Kat aramidon tayo mutan a husto ti kilo dagiti bagas tayo. Ala, senyora. Tarkaro man na panagkusi ti kastang aramidan nyo. Agdal na ka man, kasta ti agnegosyo lili, tapno daras ka arumang ay. Masapul anawada ti panunot mo. No siyak ti agnegosyo, senyora. Jak kayat alaukan ti negosyok iti kalkwan. Iso kasta kalatan, mamirmiraot kan iti agnanayon. Mama, anya ka di man ang tinapanunot yung aramidan. Apay akas jay ti aramidan dagiti trabahador iti bodega. Saan nakalapdan iti amin na kayat ko nga aramidan, Dave. Iso ti pagsayaatan ti negosyo. Mama, sapay ko ma, tasaan kayon tunga agbabawi iti daytang aramidan nyo. Saan nga agbayag da ito ang negosyo? No saan ko nga mo ti aramidak, Dave? Mama, amin a kinadakas, adda pagpatinggaan na. Ay, pamanaw ka man iti sangok. Awan ti kasta nga itsuraem ita, no awanak anang pakpakan ka. Iso asanak akon kontraan. Apay, saan ka matagtagari? Kaslada na ako nagapampanunutan. Ibagakan ka ti problema. Kamawan ko mati pang ibagbagam asabali O sige, ikarik. Diyak imagbaga iti sa bali. Ni mama, jak kayat dagiti aramiden na. Ngam no bagak, ong tanak. Apay, anya ti aramidan na. Sasauran na dagiti customer na. No saan ako rang titimbang da. Malaukan dagiti nginaan abagas, itilalakaan. Ala, mga numawanan kayo iti customer. Saan na matakayat ti masuruan? Saan ka no anagbayag ti pwesto me? No saan ahusto ti aramidan na? Ninanang tupay kat bilinan na kami asobraan miti kilo dagiti gatangan da, uray basit laang. Iti kasta, maayayo dagiti gumatang kat agsublidan tumanan. Nasaya at atao ni nanang mo no kasta. Mabalin ka di ngayam amunak ng kuana. Makabulantan nga gayan ayat. Ngam, saan nakpay nga nyam amukan kuana? O sige, iyamam mo ka kaninanang ko. Nanang, iyamam mo kada kayo ni Dave, boyfriend ko. Naimbag nga oras yo, nana.
Kastamat kun ka, Barok. Saan ko nga iparit ang maki-boyfriend ti anak ko? Ngam kitaan nyo tagadal kayo pa nga umuna. Dadakkel kayo mutan. Kat amo yumot siguron ti pagsayaatan nyo. Saan kayo ang madanagan, nana? Irespeto ti anak yo. Itatanayam amunak ka ni nanang mo. Iyam amu kamat kan ni mama. Anya? Kasla mabainak mat ka ni mamam. Anya ko matipagbainam. Saan ka nga agbain? Taagbalin tumot amamam, intun dumtang ti umno apanawan. Amangan no naungat ni mamam. Saan ka nga agbutang? Adda akmat? Sige, sikang arod ti makaam mo. Mama, iyam ammo kada kayo ti kayan ayat ko. Isu ni Heidi. Naimbangal daw yo, madam. Anya ti trabaho dagiti dadakkel mo? Ay, awanan ni tatang ko, madam. Nasapa nga inala ti apo. Ninanang ko laangan ti si bibiyag. At napaglakwan mi iti prutas, iso ti pangalalaan mi iti pagbiag mi. Sa dino abanda ti kunkunam apaglakwan nyo iti prutas? Iti masangwanan laang ti pwesto yo, madam. Anya? Dagiti kalkalapaw apagtagilakwan iti prutas? Nagturod kamutan anak ayan ayat iti anak ko kat may sakagayam amamirmiraot. Saan kanto ang maawat nga agbalin akaayan ayat ni Dave nga anak ko? Mama, saan yumat ko maabastusan ni Heidi? Isu ti babae ngay ayatak. Mama, saan da amamirmiraot? Agsapsapul da itinadalos awagas. Sumardeng ka! Binalaagan kay din adyak kayat amakirelasyon kay ti mamirmiraot. Ita, iyam amom kanyak da ito'y ababae, anag taod iti marigrigat a pamilya. Mama, gusto ko man. Sige, Dave. Pumanaw ko na. Sanak ba't gaya makayat ni mamam? Mabit lang, Heidi. Urayin nak. Diyak impagaro pakas jay ti ugali ni mamam, Dave. Imbaga nagayam kan ka. Asaan na kayat ti mamirmiraot. Namapay ngay niyam amunak pailangan kan kwa na. Heidi, awan anyaman na kanyak no nakurapay kayo. Nadalos mo ti pagsapulan nyo. Ngamjak yung pagaro pakas jay ti aramidan ni mama. Pakawanan na ko ma. Lampasan tan ti relasyon ta. Di nagtupulos maawat ti inam. Saan? Saan anak nga umanugot ang mapukaw kay tibiyag ko? Saan ani mamati kadenam no bilang? Siyakmat. Panagkunak. Ti panagadal tapay laang ti asikasuan ta. Ano talaga adat ti para iti tunggal maysa. Mapasamak tumat lang day ta. Anyat kayat mo asawan? Isardang tapay laang ti agkita. Anya? Kasta, nagsina kayon, manang? Kaslakas tanadin ko. Kayat ko nga ipas nagtipanagadal ko. Kayat ko ti agbalin anay-anays. Iti kasta, saan to nga ibaga ti ina ni Dave amay saak amamirmiraot. Mata pobre nga ro ti inana, manang. Kasta nga agpaysuadin ko. Ngam saan mat anasaya ti aramid na. Takuskusitan na dagiti customer na. Nasaya at mat nga rod, manang. Tanaki-break kan ni Manong Dave. Mama, maluglugin ti negosyo tayo. Awanan ti gumatang. Adong aminin ti pwesto anang lukat. Adun ti kakompetensya tayo. Ay, madanagan akpaykit din. Awan pagbayad ko no may agsingir dagiti pagangangkatan tayo ti stocks tayo. Ken umadani manan ti panagbabayad iti abang. Kasano tayo paitan? Pasensya kayon, mama. No saan kayo matulungan? Amok adakkel tinagastos yu kanyak. Iti panang paadal yu kanyak. Ngam pinaay kayo. Saan ko ngaminin na mayulo ti panagadal ko? Manipot nag-break kami kan ni Heidi. Kasladyak na pupuutan ti panakaibus amin a kwartak, iho. Dahito isan ti dusa,
kadagiti panagkuskusit ngay nararamid ko. Nagbiit anaibos ti karga ti bangkok. Darasan man ang Lili. Umunakan iti kalsada. Mapankag para iti taksi. Taipanta ni mama iti ospital. Ay, anya nga mi tinapasama kan ko na aya. Naatake lakit di. Takalaat nga inaput na ti barukong na. Sige nga rod, sir. Umuna ako, unta agpara iti taksi. Jack impagarop. Adito'y ospital ti pagsabatan ti dalan tahay di. May sakagaya man a nurse. Wen, kat amom, dagiti balikas ni mamam tiga po, no apay ang nagpursigiak. Amom ka di. Ada kamin ti mamirmiraot ita. Ngamin, nalugi ti negosyo ni mama. Katgapumot lang siguro, itisan ang nasaya at nga raramidan na. Ti panang sasawr na kadagiti customer na. Kasta ka di. Ni nanang, rimang ay tinegosyo na. Amom ka di nga dan grocery na. Saan ko pa'y atinulungan? Nakaipatakder iti grocery na, babaan ka dagiti urnong na. Manipod ngamin adan trabaho, awanan paggastusan na. Imbag ka pa'y. Siyak, saan ko ana ituloy ti panagadal ko? Gaputaado ti bagsak ko. Saan kun ana iulo ti panagadal ko? Gapo iti panangibreak mo kanyak. Naragragsak ti agbibiyag anak ko rapay laeng ngem ti agbibiyag nga ado ti kwartana ngem nagtaod met iti sinasaor. Papagayam, ditahan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 14, versikulo 21. No kayat mo ang naragsak ka, kaasyam dagiti na panglaw, basol ti mangumsi kadakwada. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Italamanan ang makapasyarta dito parke, Mayan. Kalpasan ti pa nagpasyarta dito'y. Mapanta ijay mall, tagumatang ta itibado ta. Kalpasan na, intamang restaurant. Kat no adan to pa'y oras, inta agpaparlor. Nagadun tinaybagam Teresa. Mas daawakan ka. Takas laada parikot mo. Imbang ka pa'y tada kwartam. Apay, awan ka di kwartam ita? Katapusanan Siya, nagsweldo akon. Ay, kagudwa na ang tintad ni Madam Asweldo. Itad na to kano ti kagudwa inton malagip na. Manen? Kastaman idi na palabas abulan na. Kanayo na kasta ti aramidan ti amok. Akasla nasakit tinakam na nga mangted iti buo asweldo. Anya? Juan Teresa, nagalas ti ugali ti amok. Kanayon nakpay nga umisyon. Ay, imbag kanyak tanaanos ti amok. Man nakaawat. Kang runaan na, kanayon na anayon na ti sweldo. Nayunan na iti 500. Wano saan? 1,000. Nagasat ka nga ro, tanasing pa ti amom. Ti amok, saan anasaya ti ugali na? Lumaminsan, kayat kun ti agik akas katulong na. Ay, saan ka pa'y nga agikat? Di ka agdanag. Tulungan ka nga agsapul iti pagakaram. Agpatulong ak iti amo. Ay, pagyamanak no kasta. Ala, umay kan. Tagpag na pagnata. Di ka agdanag.
Siyak ti taya ita. Ilibre ka. Tadamot sweldo. Natnag ko ti plato. Nabuungan. Sa panginginangan na plato. Ang sa bagay, awan nakakita kanyak ang nabuong ko. Ibagak tulatan kini Tita Virginia at ikatulong tinakabuong. Bayak dita tamakaamunton ti katulong amang dalos. Mga laki ti sabali a plato apangikak iti merienda ag asalad. Tita, nakitak ijay kusina a nabuong ti may sa anginginaan a platom. Diyak man amoy ijay katulong yo. Tadi naman laing simpasakbay a nag-day off. Ti awanan bain a katulong. Ha! Ikisay ko iti sweldo na tinabuo nga platok. Rumbang laang apabayad nyo, tita. Apay ang nagbayag ka. Day talagpas pasyar ti ammom. Anya ti orasan. Alas 4 pa lang, madam. Alas 7 iti agsapa, aging ga alas 5 iti malum ti day off ko Ah, Wan gayam. Ikisay konto iti sweldom tay nabuo nga plato. Nangina day jay, ngum apay ang nabuong. 600 ti balor day jay a plato. Anya? Ay, ne, saan asyak tinakabuong, madam? Awan binubuong ko a plato. Taasino kumangarod tinakabuong no di si kaakatulong aber. Ay, saan asyak, ma? Anay ko. Day tatiganabam. Aramidon na kamikit din awan panunot na. Muchacha, di mo'y pabasol ka ni Mary Jane ti basol ngay naramid mo. Amangan no ni Ma'am Mary Jane tinakabuong, madam. Ta isumat tinabati dito'y balay itay agsapa. Nasapa akmat arimor ta day off kumat. Saan nga iso tinakabuong? No di kat sika. Iso nga ikisay ko iti sweldom ti bayad da a plato. Madam? Basta ikisay ko iti sweldom ti nabuo nga plato. Tano saan ko maawardi-wardi ti panagtrabahom? Saan ko maanabuong ti platok, muchacha? Di yu kat sweldoan itaabulan tita. Marwam day taakatulong. Joffer, kaya't kung agpasyar tayo, ayabam ti pamilyam, tamapan tayo man iti igit ti baypay. Ha? Oray ti pamilyak? Isurot yo, madam? Tapno makaaliwak say damat. Ay, nakababain samot, madam? Ay awan ti rumbang apagbainam. Awagam ti asawam, tagsagana dan kadagiti anak yo. Tadagasan tayo ida inton parbangon. Un, madam. Naisagana kung dagiti kasapulan tayo, madam. Nasaya at nukasta. Ay na, makapasyarak manan iti baybay, madam. Wan, Teresa, agaliwak say tayo. Nang runa kada kayo akatulong ko. No kumata kadwa tayo tigayem ko apadak akatulong, madam. Di naragsak ko mamat. Kaasimot ni Mayan iti aramidan ti amo na. Ha? Anya ti aramidan na? Kanayon na nga umsyan ni Mayan, madam. Kan di na pa itad ti buo asweldo ni Mayan. Kanayon na kasta. Kasi tay, madam, inawagan nak ni Mayan. Kat ikisay ka no ti amo na iti sweldo na ti plato anabuong. Asaan met nga iso ti nakabuong. Ha? Ay, agasem nga iti 600 nga ikisay na. Kasta ka di? Nagagat ni Mayan, madam. Ngam, saan mo't asweldoan ti amo na iti husto? Kasta? Ay, madam, mabalin ka day nga awatan nyo laangan ni Mayan di ti balayo. Uray agudwa kami laangan iti sweldo. Anya? Pangaasiyo, madam. Uray sweldo min adwa ti sweldok. Awan ngamin masarakan mi amabalin na nga umakaran. Bueno, kaano nga ayabam di ti balay day taagayam mo? Di, itakuman no mabalin, madam. Sige. Sika nga rod ti makaam mo, Teresa.
Anya ti kayat asawon ti igam mo abag, Mayan. Pumanaw akong dito'y balayo, madam. Tasadino ko mati papanam. Ijay amo ti gayem ko, madam. Sige, no pumanaw ka. Awan na pulos maalam maswildom. O kayon tinaurnong aswildok, madam. Tamok matlaang adiyo itad. Sige, inakon. Mabit lang. Ang mga nuada tinakaw mo nga alahas ko. Kitaot tibag mo. Sa anak nga agtatakaw, madam. Ngam sige kalkalan niyo tibag ko. Nukasta, nigayam amiga Virginia ti amom. Wan, madam. Amiga yugayam ni Doña Virginia, madam. Wan, gayam ko ni Virginia. Ay, sabali at talaga ti ugali na. Diyak magustuhan ti ugali na. Iso na bayag alimbikli kakenkwana. Kat agyaman ak, madam, tay nawat dak dito'y balayo, kas katulong. Sa bagay, nagdakkel ti balay ko. Kat nila ang Teresa ti katulong. Kaasimot no awan kadwana. Kanayon ang mabannog. Tati driver ko, kat di namat matulungan ni Teresa. Gaputa itimot hardin ti asikaswen na. Agyaman ak unay tay nawat dak, madam. Ala Teresa, paginanaam ni Mean. Ipan mo iti silid mo, kat mangisagana ka iti meriendaan tayo. Ariglado, madam. Oh, hello, amiga Virginia. Nakaawag ka man. Amiga Emily, ang mga nuada katulong mo dita, ang mabalin nga ibaon mo dito'y balay. Katulong? Pinapanaw ko nga min kaawanan bain a katulong mi, gaputag tatakaw. Ah, kasta ka di. Anya ti tinakaw na kan ka? Ado nga alahas. Ay, di kalat ta nagbaliw, amiga. At tinasayaat, awisan ka inton bigat. Intayo ijay La Union, iti beach resort ni amigo Francisco. Ha? Kwa? Di kagdanag. Pasukon ka ni Joffer a driver ko. Kat agkikita tayong tulaangan ijay La Union. O sige, patgan ka, amiga. Ijay tanto nga agsarita maipapan iti katulong nga ibagbagam. Alangarod, amiga. Agsagana kan para inton bigat. Wan, Mayan. Ada driver tayo at ang danan ni Madam Emily. Tani Joffer, mapananto ka no sukunan ti amom. Amangan no pabainan naktulaang ni Madam Virginia. Ay, padasin ng aramidan ti kasta. Tapabainak mo. Ha? May turid mo pabainan no bilang? Wen Jack ka ba intikas kan kwa na? Dakas ti ugali na abakbakutan. Sa anak langan nga umasasidag kan kwa na. Tapno maliklikan ti di pagkikinaawatan. Ala, kasta ti aramidam. Ngem no pabainan na kantulat ta. Ay, talaga apabainak mag. Naggalasgayam ti ugali ti sigod nga amo ni Mayan. Nang runa da ito'y kadwa na abalasan. Nakararte. Nagatidtog ti aritos na. Sakit, ayan. Naglalabaga dagiti atidtog ako kuna. Sakit, ay na. Nakalablabaga ti lipstick na. Kaslamat man nalay jay club. Hoy, dungrit a driver. Apay akit kitaan nak iti pasikig, ha? Ah, ay saan mo't, ma'am? Apay, gusto ka kanya. Nung ka, sika, gusto kanya, may salang a dungrit a driver. Amo, ma'am. Kasla ka hostes. Anya ti kunam? Kasla ka hostes. Gapu iti lang ma'am. Kasta ngamin dagiti makitkitak a babae ijay club. Bagay mula unay, ma'am. Ngito! Kan may sa anak adong rate. Bagay kung tupay da ito'y kabarbaro a t-shirt ko aginatang ti amok. Kan may sa anak nga gusto kan ka, ma'am. Tauray simple lang ni bagat ko. Ngam saan akas kan ka iti ugalay. Alas taog, ma'am. Anya ti kunam? Di ka nagsaupay, ma'am. Guston. Agulay magtayo langan. Aging ga makadanon tayo ijay baybay. Ngamain. Awan nasaya at nga iba nagtipanagsaom.
Makapasair ti saom. Gaputawan respetom! Huston, ma'am. Sumardeng kayon. Jak namnamaan akadwayo ni Mean asigod akatulong ko, amiga. Wen, amiga. Kat naamwak, tiar aramiden nyo kan kuana. Nga anya? Agpapaitan kanyak ni Mean kas babaunan, amiga. Kat nakita ka nagagat. Agpadada ka ni Teresa ang nagagat. Awan makita ka madi nga aramid na. Anya, damagak man kan ka, amiga. Naragsak ka kadi, itar aramidem kan kuana. Kanayon amadilay ti sweldo na. Akanayon mo asairan, tirik nana. Ha? Amiga, amamukan. Awan agbayag akatulong mo, gapu iti madi nga ugalim kadakwada. Siyam ida, gaputan ako rapay dalaeng. Dayta ka ditiga po na nga inayaban nak ditoy. Tapno ibagamda kita, amiga. Wen, amiga, bareng denggenak itaguntaway. At ikatulong, saan ko mga umsyan? Saan tayo ko maida aranggasan? Ipatag tayo ida, tadakkel ti tulong da kadatayo. Amiga. Amiga, kaasi ka laeng no di ka agbalbaliw. Nang runa katawan anak mo, ang mga iwan kan ka, iti panagkapsot mo to. Amiga. Iso anas kan abaliwam, ti panakilangan mo kadagiti nakurapay. Akas kuma, iti babaunam. No agbalin ka, anasaya at kadakwada. Sigurado, naragsak to, ti kaunggam. Hoy, driver adungrit. Umadayo ka kanyak. Saan ka nga daywan, ma'am? Ngamin, di mo kanu amo ti aglangoy kung nanimean. Nakita nakakano nga main adanda ni Malmas ijay swimming pool yaw. Naimbag ata nakita nakadagaws, katinulungan na ka. Dayjay amamirmiraot. Taing chismis nakmay. Isu abantayan ka, ma'am. Ang mga no iguyod na katidaluyaw, kat ipatinga na ka. Ay, delikadaw. Adaywan nak! Saan ka ang kasapulan? Amo, Ma'am Mary Jane, kinapudno na, kat napintas ka. Kan, ad-adda pumintas ka, no saan ka amata pobre? Asaan ka asuplada? Kan, saan ka ama nangumsi? Anya? Un, ma'am. Siguro, no agbalbaliw ka. Ay, sos. Ad-adda nga adu ti aggustukan ka. Anya ti sasawam? Ma'am, kas itinakuna ka. Ad-adda pumintas ka, no naanos, ken man nakigayam ka. Madam Virginia, adto'y ti kapiyo. No sugar daytoy, madam. Isaganaan kayon to itikanan niyo, madam. Da kami kani Teresa tinagluto. Tapno sigurado anadalos ken nasustansya, madam. Sige. Panawan kayon dito'y kubo ang nagtugawan niyo, madam. Umay kayon to ayaban intun mangan tayo. Mean, mabalin ka ding agsublikan kanya kas katulong. Sorry, madam. Ngam naragsakak iti amok ita. Ayos lang ti sweldok ken kuana. Ken saan pa'y anaimot iti makan. Kang runaan na, naanos. Ken imbilang na kami akas kamang ti pamilya na, madam. Anya. Sige, madam. Agkapi kayo pa'y. Tay naktulungan ni Teresa nga agluto. Tita Virginia, adda kayo pailaang dito'y kubo? Saan kayo kadi amabisin? Imbaon nak ni Tita Emily ang mangayab kada kayo. Sige. Anya kadi ti pampanunutan nyo, tita? Pampanunutak ti imbaga ni amiga Emily. Maipapan iti trato kadagiti katulong ko. Anya atrato yung kadagiti katulong, tita? Panagkunak. Nasaysaya at nagbalbaliw ako iha. Awan ti agbayag akatulong ta iti balay. Gaputa naranggasta. Tita, Nagagat ni Mean akatulong. Kat kayat ko kumanga agsubli iti balay.
Bareng kayat na, tita. Nagrigat no awan katulong. Lukas ta nga rod. Mabalin ka di nga oray si ka katagbalbaliw kan, iha. Sige, tita. Kasta kumamat ti ibagak. Ken, naku na ngamin ni Joffer, a driver ni Tita Emily. Mas napimpintasak ka no kanayo nak anak kaisam. Ken, agbalinak anasaya at atao. Kasta ka di? Wen, tita, iso akasta ti aramida. Takayat kong ad-ad na, apumintas. Lukas ta nga rod, agbalbaliw tan. Tauray siyak, kayat kumati agbalin anaraksak. Kayat ko amapadas ti ibagbaga ni amiga Emily, aragsak iti kaunggaan. Nagpaido maaragsak ti ingkamarik na, no nasaya ati panagpuspusom. Di tay nga rod mangumsi, kat ikawus tayo kit diti galad anak Christian Juan, taday tati kaya ti Diyos nga aramidan tayo aparswana. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Isurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 25, versikulo 17. Di ka sarungkar asarungkar iti kaarubam, ang mga numauma ket kagura na ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oh, si kamot gayam mayang, anya ti maipay ko. Di nakadipastrakan. Kwa, kayat ko kumati maturog ta sa guyop pipanak. Alas tres pila ang itimalam nga maturog ka. Adayo pa'y tirabi Anya ka diti ibagam? Ay na, umayak lang makisarsaritakan ka, Vering. Malapastrakan na ka. Alaman langan. Ala, umadag ka. Ay na, kakit agluto iti kape. Tagkapita, tadi kakit agsuya-suya abakas na. Wan man langan. Mabit lang tayo nakagluto iti barako. Adday ta, mayang, agkapitan. Nagbanglo at talaga to'y kape. Anya ka di at talaga ti gagaram tayo may ka. Ay na, kasla di kapay lang na irwam kanyak. Umayak lang makisarasarita Umayak makikape. Mala, agkapitan nga rodan. Mangan ka di ta tinapay. Ay, una. Ay na, naimas ta tinapay mo Ala, agkapitan mayang. Ay na, nagsayaat ka talaga ka, Aruba, Vering. Awan makunakan ka. Nananay, naggapo ka manan di tabalay da viringan niya. Apay kumano naggapuak di tabalay da Vering, tataanas. Awan, kanayon kang amin ang makita mapandita. Numapan ka, agsapa. Indo nagawid ka, malumaan. Kat, anya ko matibibiyang mo alakay. Ay na, saan anasaya at tikas ta agalad ti may sa babae, mayang. Agasam, tayong ka makikaruba iti agsapa, kat sa kalaagawid iti malam. Anya tidakas dita, tata. Saan anasaya at dayta, akababalin ti may nga ina iti pamilya, mayang. Rumbangkit ding agdalos kay jay balayaw. Wano saan, ingka makitagad para iti pamilyam. Adamot trabaho nila kay ko. Apay ko mga agtrabaho akngay. Mayang, saan anasayaat nga ingka mangsi nga iti kaarubam. Naimbag ko ba, no di ka agbayag. Anya ka titi pakasaknaran nyo, tata.
Adda ka di maksay kada kayo, nukas taman ka Aramida. Ibagbagak laeng asaan anasaya at ti aramid mo. Imbis nga ing kamangsi nga iti kaarubam, manggad kakit day para iti pamilyam. Naimbag nga agsapam, bireng. Umay kayo ikan iti avocado. Ipaloom yun to. Ha? Ani? Nagdadakkel nga abukado, tata? Pinuros ko dagita idi kalman. Ay, agyaman na, tata. Ay gayam. Nakitak ni Mayang ang naggapo dito'y balayo idi kalman. Binagbagaak. Masuro na ka ni Mayang no daduma. Ay, inaldaw lakit din nga umay dito'y balay. Makasi nga. Ay, iso nga raw ti bagbagak dahi takan kwa na idi kalman. Tadi nakanayunan ti makikaruba. Tasan anasaya at dahi tanga arame ti may sa pamilya doon. Mabainak mo't amang papanaw kan kwa na, tata. Iso abaybay aklatan. Tano mabalin, kadyak kayat ti apa. Jak kayat nga ada masasauna itiliklik ko dak. Si Kagayam Mayang, anya ti masapol mo? Umayak la makisarsarita, tawan ar-aramidak ije balay. Ay pasensya kan wan, tarumwarak ngamin ita, mapanak makitsenda. Ay sus, inton bigatin ang makitsinda ka. Ay na, nagmayak da ito'y tugaw dito'y salas yo. Kutsyon. Ay, no awan tinasken nga ibagam, ingka kuman Mayang. Rumwarak ngamin, mapanak makitsenda, awan ti bagas mi ita. Inton bigatin nga ingka makitsinda, ang sarsarita takit di. Awan matinas ka na pagsaritaan ta. Amom ni Bereng. Ay na. Kanayon anak kami suot. Ay, mabalin ka di Mayang. Rumwartan, inak makitsenda. Inton madamdaman ang makitsinda ka. Ala, mangirwar ka kikdidita kape kan tinapay tapag meriendaan nakmata. Isungarod nga inak makitsenda, taawan amin ije kusina. Ultimo asukar kan kape kat awan. Awan pa'y ganas ko nga may dito'y balayo. Taparwaran nakmat adagos. Malaman lang, rumwara ko. Ay, agiladak man dito yung sopa. Ay, nabanuga ka naglaba. Iso nga aginanaak biit. Asino nga tadi tuk-tuk-tuk. Ay, inak man la ilukaton tiri daw. Asino ka? Hello, Milet! Umayak man makisarasari. Tinalaing ang makikaroba babae. Ha! Disturbo! Ay, agyamanak. Naisampay ko amin ang alinabaak. Ina ko nagluto. Pag isunto, inton sumangpat nila kay ko. Ay, sigurado ang mabisinday jay. Viring, umayak man! Adamanin da ito eh. Viring, umayak man makisarasarita. Among ka de. Ay nanagalas at talaga ti ugali ni Milet. Kunamlan asino ang napintas. Naimas tupay matla ang tisidsidaon mi ngam isuda. Ala, api akas tamot ang tibagbagam kan ko na. Kasano, karinig ko pa nakitiri daw itay. Ha? Ha? Kunamlan asino? Ay, umunag taman kit di tabalay yung taditangag sarasarita ta. Anya? Tulungan ka, no anya pa iti sumarunong aramidang. Ay, Wala no may kan! Umunag tan di tabalayaw! Sige. Agkapi kalat ta dito'y salas won. Tainak iti kusina, Mayang. Agluto ak iti pangal daw. Tulungan ka na. Ay nasaanon. Sige. Agkapi kalat ta dito'y salas. Ay, among ka di Bereng. Jak magustuhan ti ugali ni Milet. Sige, Mayang. Agkapi kalatan. Tainak iti kusina. Sige. Ay, na yun. Na yun, dahi di babae. Saan nga tanga agawit ta agluto? Iti kananda? Adto iti kari-kari Milet. Padiguan ka, ado ti linuto. Ay na, agyaman na, an-an. Alang arudan.
Inkayakar ti malukong mo, talag, matlaang day ta malukong ko. Ala, bayam, tainak to isublain ton madamdama. Sige nga Rod, inakon, tadyak kaya ti agbayag dito eh. Mataktak ka lang, no, agis istorya talatan dito eh. Kanuray siya, adupay ti aramidek di tabalay. Wan-an-an, katagyamanak ha? Sige, inakon. Sige. Kasjay ati kaaruba. Di na kaya't asayangan ti oras na. Tapno laeng makisarsarita iti kaaruba na. Ay, anan, adda kagayam diti paraangan niya. Ay, wan, agwalwalisak, tado ti bulong ti kayo anaragreg. Ada ka di bagam? Umayak la makisarsarita. Ay, saan ko ang masango ti makisarsarita, mayang? Nagado ti aramidek dito'y balay. Inakpay agaik di talikodan ti balay, tani. Nagkaruutan nun. Inton bigat kan nga agait. Ay, saan ah? Diyak kayat nga aramidan inton bigat, ti mabalin ko nga aramidan ita. Naggagat kalauna yun, aya. Ay, wan ah? Iso akas makita mo ti aglawlaw to'y balay me. Nadalos. Ken ore di tao nagtibalay me. Nadalos lata. Kasuksukat ko pa yan ti kortinak. Aya. Apay no agawid ka mat, taing kamat agdalos ija balay yo. Inka agwales ija paraangan yo. Kasjay. Ay, masadutak pa lang. Maala nga ron, tayo nakdi talikodan ti balay. Inakagaik. Alain taa, taagaik ka, kabayatan ti panagsarsarita ta. Ay na, mayang, sa anak ka makatrabaho, no, ada kasarsaritak. Awan malpas ko, no, kasta. Sige, agawid kan. Milet, nakapilas ka man, papanam. Anya ti araramidam di ti paraangan mi. Sangsangpet ko, kat apag iso arimwar ka di tabalayo. Umayak lang makisarsarita. Awan oras ko ang makisarsarita kan ka. Inak makitsenda. Madamdaman ton amapan ka, agsarsarita tapay. Awan oras ko kan ka. Kan mabalin ka di? Saan kan nga agsubli-subli pa dito ayan ko? Ngamin, saan ka mutla akayat akasarita? Anya, napay mo. Ngamin, manaktak ka laeng mayang. Mangsinga ka la iti kaarubam. Awan kat babain mo ah. Na, naglastog kan. Ay, awan oras ko kan ka. O sige, inakon makitsenda iti naimas asidaan mi. Oo, kulamlan ka na yun anaimas ti sidaan nyo mo. Talaga mat. Amom ka din no apay akanayon anaimas ti sidaan mi. Ngamin, nagagat kami nga agasawa amangged. Tasyak, uray adda akla dito'y balay, ngam agsweldo aklat ta, gaputa aglaklako ak iti beauty products iti online. Idinto ta sika, day tala makikaroba ti amom. Di kan sapay agdigdigosan. Pweh! Na, naglastog kan. Alakitin, agawid kan, tain ka agdigos. Apay, mayang. Anya ti aramidam dito'y paraagan me. Umayak laeng mat makisarsarita, tataanas. Na, apay. Anya ko matipagsararitaan ta. Umayak laag palamiis iti ulok Tanagsinungbat kami ngamin itay kinimilet. Apay. Kano ko namlan asino, tata? Ibaga nakit din asa anak nga digdigos. Ako namlan iso ti kapintasan. Apay, aya. Ay, mabusurak ka talaga kenkwana. Apay. Kunamlan asino, lastog a babay. Apay. Naa. Awan la ka din ti sabali nga isong batmaw, no di apay. Apay. Hay! Atatan na mabusurak no kastay! Agawid ak manlangan! Nay, apay. Hay! Ah, Tasumong bat kalat tata! apay. Hay! Agawid ak manlangan! Na. Ay. Ay, masuron matlaeng. Ay, day tala mapan makiis istorya iti kaaruba ti ammo na nga aramiden. Hello, ading! Kabarbarukan sa dito'y ayan miya. Taita ka lang nga makita. Wen manang, siyak tinakagatang iti daytoy abalay. Wen ngagpaiso, ta for sale day ta abalay. Si kagayam tinakagatang. Wen manang, Ay, kita agman ti unag day ta abalay. Mabalin ti samrat. wen umay ka. Umunag ta, manang. Manang mayang, saan ka kadi nga agawid? Panagluluto nga minan. Apay,
di ka mapanagluto iti kaninyo iti pamilyam? Taagbuy-buya kamutan iti TV. Wen, ipalpas ko lang da iti buy-buya. Sana bale, taam mo dagiti anak ko ti agluto iti kaninda. No kasta? Iso daytoy tay mangmanggag ko asar-saritaan da. Analaing ang makikaaruba. Padasak man ayadalan iti sasao ti Diyos. Barang makaamiris. Hello, Teryang. Umayak man manan makisarsarita kan ka. Wen naimbag ta nagsubli ka manan manang mayang. Nalpasa kun nagluto. Inlakam ka. Kan ada pa yun inlasin ko ayawid mo to asidaan dagiti anak mo. Ha? Kasta ka di? Ay na. Ay, nagsayaat ka na karuba, Teryang. O sige, manang. Umay ka, tamangan ta. Takalpasan na. Adda ibagakkan ka. Nabsugat, Teryang. O ala, kabayatan ti panagpalpata, kayat ka akasarita, manang. May papanitian niya. Amom, ado tinanggag ko asayang gusang maipapankan ka. Analaing ka kano ang makikaaruba. Sarungkar ka asarungkar iti kaarubam, nga uray adda aramidan da. Makasinga ka kano iti trabaho da. Ha? Manang mayang, adda ka di Biblia ijabalayo? Kwa? Adda tay inted ididay di katubangak. Ngam nakadulin. Ta saan ko matabas-basaan? Basaem to ijay ti Proverbio, Kapitulo 25, versikulo 17. Ako nana, di ka sarungkar iti kaarubam. Amangan numauma kat kagura na ka. Ha? Manang mayang, saan adakas asarungkaram ti kaarubam? Basta saan ka kumamot nga agbayag launay a makisarsarita. Tama kasi nga kalaang kadakwada. Damag ko akagura da kadag iti kakaarubam, gapu iti kasta nga aramid mo. Ha? Kwa? Tidaduma, liklikan dakan. Apay, kayat mo ka di akasta dagiti kakaarubam kan ka, manang? Ha? Kwa? Tungpalem ti kuna ti Biblia. Adi kasarungkar asarungkar iti kaarubam. Taamangan numaumaket kagura na ka. Imbes asayangam ti oras mo ang makikaaruba, agdalus kakit di ijabalayo. Agmula ka itinatnateng apakairanudan nyo. Wano, aglaba ka. No kasta ti aramidam, sigurado adayawan da ka dagiti kaarubam. Kwa? Kat, welcome kalata iti balay mi, manang mayang. Uray inal daw nga umay ka. Basta lakit din nalpas mo aminen at trabahom iti balayo. Kayat mulat nga umayak dito'y balayo? Wan takayat ka nga ibing layan iti sasao ti Diyos anaad-adal ko. Nay, itaka lang ang makita mayang. Naggapom ngay. Di ta balay ni kabsat Teryang Inyadalan nakmanan iti sasao ti Diyos. Nay, kat nagsaya at ngay. Isungarod akanayon kamin amapan makimisa asa nga pamilya. Gapu iti inyad adal kanyak ni kabsat Teryang, tataanas. Ha? Ay, nagsaya at talaga no kasta. Nagbalbaliw ako, tataanas. Binalbaliwan nak ni Apo Diyos. Ha? Ay, nagsaya at talaga no kasta, mayang. Iso nga ita, imbes a makikaaruba agdalusak laangan iti balay mi. Ken amom ka di tata, aggagayom kaming kadaanan, milet ken viring. Aya? Ay, ungayam. Adda maangay a Bible study iti balay da Teryang no kasta amalem ti Sabado. Maawis ka tata. Umay tumit ni Padre Santiago, ta iso ti inawis ni Teryang amang yadal iti sasao ti Diyos kada tayo. Ay, Sige, umayak tumat, mayang.
Ay na. Maragsa ka nakparakan ka, tanagbalbaliw ka na. Oh, naisagana tayon ti pagsasangwan tayo, kalpasan ti Bible study. Nagado ti sagana tayo. Sigurado ang mabsog amin a dumaray. Wana, kat agyamanak. Tada kayo at timulong kanya. Di kaagdanag kabsat teryang. Tatunggal Bible study, si dadaan kami at tumulong. Makikontribute kami mat iti gastos. Wen, adamot tin trabaho kita. Di adda pangalaak iti pag-contribute ko. Ala, pagtitinulungan tayo nga rod dayto at trabaho. Dayto yung timako na a ministry tayo. Maaramat tayo para iti pakailawlawaan ti sasao ti Diyos. Di mo sayangan ti oras mo, iti panakikakaarubam laeng. Ado ti banag anas kan nga aramidom para iti pamilyam, kan para iti na espirituan abiyag mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalal, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyapan kami ti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam. Inta iba sa Levitico, Kapitulo 19, versikulo 32. Ipakita yo ti panagraam yo kadagiti lalakay ken babaket. Respetaran yo ida, kat agboteng kayo iti Dios. Siya ni Yahweh. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Dora, nagunin ti kampana iti simbaan. Sige, kamakamam ti umuna amisa, Edgar. Kat sikangay. Kas iti sigod, mapan ko man ang digusan ni Nanang, sumarunong akton. Sige, panawan ka pa nga rod. Sige, iti sumarunong ton amisa ti papanak. Inak pa'y digusan kan ilabaan ni Nanang ijay balayda. Sika mo ti masabat ko, Dora. Apay ka di, Manong. Mapan kay di balay dananangan niya. Uwan, Manong. Mapan ko ilabaan kan digusan. Amok ti planom, Dora. Isungar aramidem ti kasta. Takayat mo as sikatipang tidan ni Nanang iti kwartana. Anya? Anya ti kunam, Dora. Adaak man na Nanang, taumay kayo digusan. Inton maminsanan. Saan? Masapul nga agdigos kayo, Nanang. Madaken ka, no nagagat ka nga umay mga asikaso kanya. Win, Nanang, sa anak to ama uma kada kayo. Asikasuan kayo lata. Ay, nakitam ka din ni Janos, akapsat yo. Di pa'y pulos imay ditoy. Nagsabat kami, Nanang, sakbay nga umayak dito Naimbag kayo pa'y kanni Ramon. Taom umay kayo. Hanggang isukat saan. Di kay madanagan, Nanang. Tadaak ang mga sikaso kada kayo. Ibagayon tumanta umay ditoy. May liwak ki jay kabsat yo. Wen, Nanang. Manong Ramon, mabalin ka di ada kayo laangan ti mangibaga iti imbilin kanyak ni Nanang. Sige, siya kung ti mangibaga, akayat ni Nanang ang makita. Mabutengak ngamin. Kagura na ti panangas asikasok kini Nanang. Gaputa pagarupan na nga adda plano. Dahita nga rod ti Jack kayat, nalaing nga agsaw. Uray kumamot no adda kinapudno na. Awan mat nga rod, Manong. Isosyak, sana ko na mapan itayan ni Nanang.
Nang runa ti asawak. Ngamin mabutang iti mabalin asawa ni Janos. Sana bali ko maa. No asikaswanda na imbag ni nanang. Ngam saan mat nga rod tabaybay anda. Ala, di mo ni kaskaso day Jacob sa Dora. Aramidam kit diti amo manasayat para kaninanang. Wan alangan mo't abaybay antayo ni nanang. Baga ako hanggang natangkin mo ti ulo na. Naturay. Kapot ako na ket iso ti inauna kada tayo nga kakabsat. Nagululi makaklatan. At damot nakamdan. Imayak nanang, taimbilin nyo kano. Ken aday baga kada kayo. Anya ko maday jay, Janos. May papanday to kini Dora. Apay Jacob sa tiyo. Tapno ammuyo. Iso akanayon nga umay ditoy, tawan makukwarta na. Sisiimen na ti kwarta nga iduldulin nyo. Isuwat lagay am akanayon akauten na ti bulsa dagiti kawus ko. Numapan na ilaba. Dinuminggaw nga umay ditoy. Agan-anad kayo kan kwa na nanang. Ammuyo metan da Dora kan ti asawa na. Agraraman da kita. Ay una yan ti aramid day jay akab sa tiyo. Kunada a Kristiyano da. Akanayon da makimisa. Angam saan da matabumaknang. Agpating gadalaeng dita. Iso apinaayaban ka, Janos. Tasika ti inauna kada kayong anak ko. Kayat ko asakbay matayak. Ited kon kada kayo titawidan nyo kanyak. Ay, ket adda kada kayo dayta ananang. Ket ti may bagak. Da kami lang kini Ramon ti patawidan nyo. Tada kami, lalaki kami. Ha, No ni Dora, ure awan ti tawid na ta babae met. Ti asawa na ti makaamukin kwa na. anya. Ket no matay kayo, ket addan to kayat yu adawaten ken kwa na. Di na kay tumut lang ikanday jay. Ta sana mamati iti kakasta. Ta Kristiyano dakit kanungarod. Ha, No da kayo ti matay, ket agparang to ti karkarmayo kanyak, a dumawat kayo iti baboy ama parte, winuan niya dita, 100% nga ipaay ko. Ngam no da Dora, awan nanang. Domingo manan ita bagat. Ngam sa anak nga umuna ang makimisa ita. Kaduan ka amapan ije balay dananang sa tanto makimisa. Agyaman naklakay. Sige, doa tangarod amapan. Nasaysaya at matlaeng no agiddan ta amapan makimisa. Sa bagay, husto ka. Aday ta, nakadigos kayo nanang. Panagkunak, mabalin min ti agawid iti asawak, tamakimisa kami pay. kasta ka day. Sige, mapan kayo garudan, Dora. Bey, sikamot ka Dora. Masaya, tada ka. Wan manong, doa kami iti asawak nga da ditoy. Apay ka di. Kwa, ita ngamin ti... Mayamon! Agawid ang agasawa, Ramon. Manong, Sige, nagawid kayo ni ti asawam, Dora. Da kami ti makamo ditoy. sige, katagyang manaktada kayo ditoy. Mapan kami nga rudan, manong. Nanang, mapan kamin. Alakit din, kayon. Tama nga numala daw kayo itimisa. Abay nga dapay lang imbati yung asa ni Kwayo, nanang. Tinabati asolar, kan balay, kat para kanyak. Tasa anak pa'y mat anatay. Anya, Ambuyo mat anagado dagiti pamati, kan anungan dagiti lalakay iti ili tayo. Numadanon to ti aldaw, akasapulan nyo ti mangiparwar iti magastos a kwarta para kanyak. Ison to day tati usaran nyo, tapno di kay tumarigatan. Bakit? Kinalamat kanugayam da manong Janus kan manong Ramon titawid da. Anya, Pinaayaban kanu ida ni nanang idi Domingo. katno adda tamot ijay. Api ngay, tawan imbagbaga ni nanang. Diyak amo.
Tinasayaat. Damagam to kan ni Manong Ramon. Damagag tuman. Kasla ngamin sa anak amamati. Apay ngay, tawan bingay ko. Siguro akat dagiti lang dua kakabsat mo ti pinatawidan ni Nanang. Anya? Manong Ramon, Manong Janos, pudno ka di nga inteden ni Nanang titawid yo. Wen, Dora. Apay ngawan kanyak. Awan tawid mo, ta babae kakat nga raw, Dora. Anya? Dita kayon. Kita, man, no kanayunan na pa iti mapanitayan ni Nanang. Itatanamuan nan, ngawan mat gayam tawid na. Si matikabsat ta, Janos. Ibingayam pa lang iti tawid day jay? Ah? Kat no Kristiyano day iti asawa na. No adan turigat tayo iti ina tayo, nga ibaga dagiti lalakay dito ili tayo, awan maitulong da kadata, Ramon. Sana baling awan tawid ko, lakay. Bagat, Saan alapod day tatap no maikat ti panagtalag ko iti Diyos. gusto ka. Tulungan naklakay. Ikararag mo mat. Asapay lang kumata saan nga umdas day ta arason. Tapno maikat ti respetok iti inami. Namnamaam dayta, bakit? Dakkel ti panagtalak ko iti Diyos. Asaan abaybay anti dumawat iti tulong kan kaasina. Agyaman naklakay. Uray awan ti tawid mo. Respetuam kumalat ta ti inam. Ta inam kat nga rod. Wan lakay. Talaga akas tatyaram ita. Nakarutrugitan ti silit ni Lola, tatang. Apay, sana napnapan nagdalos ni Dora ijay. Saan da ka no pa'y matanapan ni Jay, tatang? Awan laturas ko ama pa ni Jay. Sikan ti mapan, Lenny, no kayat mo. Diyak kayat. Da kayo na ti mapanagdalos. Anya? Oy, babae ka. Di mo amo ti agdalos. Di ta kayo man langan. Nita. Hoy! Agsubli ka dito! Ay, pinanawan nakit din. Liklikan yung aminti agsawi iti kakasta balikas na maminsan. Sana makatulong day ta iti parikot yo. Kung ang laang mata mapanagdalos, ngam di na kayat.